Wal haqu te sing bener iku anna hadhil usula sak temne ikhlas pira-pira pokok as-sanawiyata kang bangsa kedua iku mukharrajatun iku den simpulna wa mustambatatun lan den istimbati min kalami istimbat ge sami kesimpulan min kalami saking dawuh Abu Hanifah wala nasalana rana nasi mujud alaiha ala hadhil usul kita ini kelawan nyatakno anhu an Abu Hanifah masalan kan umpamane ai umat firulaka masalan qauluhum utai dawuh Hanafiyun Inna min usuli mazhabihim. Saat temene iku setengah saking pira-pira pokok mazhabi al-Hanafiyun iku ngene, annal amma satune am qad dialalati iku mesti dilalai kal khosi kadene khos. Wa anna madhhab as-sahabi lan saat temene mazhab sahabat ala khilafil umumi ngatasi berbedani sing umum terjadi kemukhassisun iku nakhsis lahu lil umum. Wa anal adat lan sak temne adat fitana uli ba'di khosin ing dalam merkulis bagiane khos iku mukhassisatun iku nakhsis edan kana. Wa anal khosalan sak temne khos mubayyanun niku barang sing wis mubayyan. Wala al haqulan ora iso metu iku khos al bayani penjelasan. Wa ana ziyadatan lan sak temne tambah nambahi alam nasi ing atase nasun dianggap nasah. Wa ala tarjih halan arif yen ora ana tarjih mujud dikasrati ruwat kelawan akeh sing riwayatna. Wala jibulan ora wajib apa alam malu ngamalno bi hadis ghairil faqih lan hadis wong sing ora ahli fikih. Idan sadana likane katutup apa bab ya bab ra'yu bab istihad. Wala ibrata lan ora ana ibra mujud lima mafhum syarti lan mafhum syarat wal wasfi lan mafhum sing berupa sifat aslan babar pisan. Wa anna mujibal amri lan satemene mujibal amri wa iku al wajib al battah lawan mesti. Lawa amsalu hadil qaidi utais padane ikhlas pira-pira kaidah la tasih ora sabiha kan amsali hadil qaida riwayat anhu an Abu Hanifah wala an sahibihi lan ora saking kanca lorone Abu Hanifah ini wa fi Yusuf lan Muhammad bin Hasan wa inna ma akhadam jeneng alam ha ing amsala hadil qaida sapa al-Badawi amsalu bil istiqra iklan penelitian wale satan ora ana wa muhafadzatu jaga ilmu wa alaiha ala hadil istiqra wal jawab bulan jawab wali satu muhafadzatu alaiha wali satan ora ana al muhafadzatu jaga alaiha ala qaidah sing bil istiqra wal jawab bulan jawab pangkul 5 sange sabene perkara yari kang tumeka apa ma alaiha ala hadil qaidah mimma yukhalifuha sange barang kang ilaine hadil qaidah min fikhi mutaqaddimihi iku bi awla luwih utama minal muhafadzati tinimbang jaga ala adatiha ing atase adati hadil qaidah wal jawab bulan jawab amma yaridu amal sing perkara yari kang tumeka apa ma ala tilkal adat ing atase mongkon-mongkon walian. Wa ala namatiha macane namat. Wa ala namati ala ing atase garise hadil qaidah ala pangarang sapa al-Qarafi fi qawaid fil madzhabil maliki. Wa iyat lan qadiyat wal mukri wal wansarisi wasiqaq wa amsalihim lan sakabehane kabeh. Allafa wa zuqaq wa amsaluhum. Fatil kal qawaidu mongkote mongkon-mongkon kaidah iku nama hiyam sinotil kal qawaid iku makhudatun tin alab bil istiqra'i kelan penelitian ning kasiren sangene wong akeh minal furu'i sang pira-pira lamin kuliha ora kok sakabehane iki. Sepuluh terangno ya. Niki ngaji kelas profesor, niki kangge disertasi. Sing ngaji wong golek barokah kiamat ya, amit-amit tenan. Dosa golek barokah. Ngaji yo golek ilmu no. Mana masih barokah. Terus ngeten ya. Sifat ruwono ya, sifat iku takhsis apa omongan luweh. Enggak atau mikir ta ya. Sifat iku takhsis apa omongan luweh. Jawab keliru apa bang? Biasa keliru ya. Pas ya, iku mari keliru boyong. Gak payu rapi nak keliru. Yo kadang taksis, kadang yo mau kepengin ngomong wae lho, kepengin ngomong wae. Nah, misalnya ngeten iki. Ada beberapa sifat sing diomongno iku litaladzud, mergo kepengin ngomong wae lho. Misalnya kayak gini, di kampung itu hanya ada satu Zainab. Ya, di kampung itu hanya ada satu Zainab. Terus kowe ngomong, kowe kenal Zainab. Zainab sing ayu. Kowe ngomong sing ayu itu bukan taksis karena Zainab hanya satu. Cuma agak lega enak gak muni sing ayu. Padha ana kang welek kriting. Sajane ngerti kang misal iku kowe kenal Zaid, yo kenal kabeh tapi nek gak muni Zaid sing elek. Gak lega no. Nah, karena ndak semua sifat itu litaksis.
maka sifat itu tidak mengikat. Ya, sifat itu tidak mengikat, bisa untuk yang lain. Sehingga Abu Hanifah berpikir, wala ibrata bimafhumi syarti wal wasfi aslan. Sifat atau syarat itu tidak menjadi pegangan hukum. Karena ya wong ku kalah ambek karakter ya. Misalnya kayak saya ngomong gini. Kan misalnya Mbak Winda sering ngasih jajan kangkang atau saya sering ngasih jajan kangkang. Itu kadang kalimatnya gini, "Jong iki kayakno santri sing lesu." Kata sing lesu itu sebetulnya bukan kaidah. Sing lagi wareg ya oleh mangan, siapa saja boleh mangan. Cuma ya kepen ngomong wae napa? Kepen. Hingga ketika Allah mensifati hambanya, aku iku pangeran sing ngekeki mangan wong lesu. Faktanya wong sing warak ya mangan, wong sing mapan ya mangan. Jadi Allah ngekeki mangan ra kudu sing lesu. Itu masalah paling angel nek kok usul fikih. Tapi bagi sing mikir ora mikir ya meh. Karena jabujane wong goblok mau ngandel kula. Jabujane wong iku wong goblok. Mergo sifat ku nak mbok gawe catatan iku ngeri tenan. Saya ulang lagi, sifat itu nak mbok gawe catatan ngeri tenan, ngerine nak ana hukum. Terus konstruksi sifat itu jadi catatan. Nak ora oleh napa? Nak ora oleh. Padahal ora mesti ngono. Mergo zatiye wong iku sing dadi alasan. Saya ulang lagi, zatiye wong iku sing dadi alasan. Jadi misalnya aku ngomong, "Cung, kok nak ana tamu ku hormati." Ya cung kok ana tamu ku hormati. Padahal watakku iki tonggo yo tak hormati, santri yo tak hormati. Gak iso terus jadi catatan. Oh nak ngono nak tamu rasa dihormati. Kan tidak bisa seperti itu. Tapi yo kita omong ae. Jadi lucu kan ning usul fikih. Karena ngomong, itu ya ngomong wae, ora mesti jadi aturan hukum, no? Ora mesti jadi aturan hukum. Ya, karena tadi, makanya ada kaidah. Lalu pertanyaannya, saya soalnya yang sering ngaji kok goblok terlalu. Iku ngaji kelas mesti kitab Sayyid Muhammad itu mesti iki kitab kanggo disertasi doktor. Dadi wong nek ben dadi doktor fikih iku ngaji syariat wa al-qalid. Ora nggo TPQ ngene iki. Paham ya, Pak? Ora nggo apa? Tapi agak penghormatan, no? Kitab nggo doktor tapi digo apa? TPQ. TPQ buat TPA coba ngono. Ya iki kelas 12 disertasi doktor. Ngene kita bu tak terus nomor kan iki ana rong dino. Terusno ya apik ora ya apik. Nyanyi ngono. Saiki tak bedhe iki bukti nek nggo disertasi dokter. Ya saya ulang lagi ya. Orang menyebut sifat itu kadang litalazzuz enggak tadi. Kowe iku seneng Zainab, padahal Zainab itu di kampung itu tunggal. Kowe nek gak muni wahyu iku gak lega. Kok wong muni Soekarno nek gak muni proklamator iku gak lega. Paham? Wong muni Mbah Mun iku gak lega nek ora muni ditambahi alim alama, iku gak lega. Wong muni Sayyid Muhammad gak ditambahi al-Maliki al-Alawi gak lega misalnya. Paham ya? Nah, bodoh aku nyebut kowe gak tambah bocah gak jelas. Itu ora lega ngono kan. Nah, berhubung beberapa kalimat itu tidak taksis, maka sifat itu tidak mengikat apa? Tidak mengikat. Nah, masalahnya apa? Ya masalah betul kalau semua sifat itu dikatakan mengikat. Masalahnya begini. Ya tadi misalnya tak beri contoh ya. Ya saya ulang lagi ya tak beri contoh. Misalnya Allah ngendikan waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bihin. Termasuk yang haram kamu nikah adalah anak tiri. Anak tiri wa anak bawaan istri, ora anak kok kowe. Iku jenenge robibah napa? Robibah jamae robaib napa? Waroba ibukumul lati fi hujurikum, dan haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Ada kalimat allati fi hujurikum, yang serumah dengan kamu. Itu kata yang serumah dengan kamu itu tidak menjadi catatan hukum untuk haram. Bu anak tiri itu tidak serumah tetap haram. Jadi itu kan detail masalah ini. Jadi tidak semua kata sifat itu mengikat. Ya butuh ngomong apa? Butuh ngomong. Mengeri ning bab fikih ngeri. Sehingga perilaku sosial itu beda be omongan. Ya saya ulang lagi, perilaku sosial itu beda be omongan karena omongan hormati orang yang menghormati kamu. Ternyata kita-kita yang soleh ini ana wong ra biasa ngurmati lah kita hormati. Ya karena ya sudah perilaku, napa dadi perilaku. Itu masalah-masalah paling angel yang bab usul fikih. Apakah sifat itu menjadi catatan hukum apa enggak? Dari Abu Hanifah enggak. Dari Imam Syafi'i lah enggak.
Nah, tapi Imam Syafi'i tentu periode ini luwih pinter ya karena sinaune luwih suwe kan dekne mengkaji dari sekian ulama sedurunge terus karek pinter ngono kan dekne karek pinter. Nah, kecuali sifat sing zukirat li nafsi ghairiha, kecuali sifat yang memang disebut untuk menafikan yang lain. Tapi kalau tidak, maka sifat itu tidak mengikat. Misalnya gini, karena kalimat itu diulang, gak mikir, malah disanggup aja pinter, anggap aja pinter kabeh, sanggup aja aku itu profesor murang doktor, no, profesor mulang doktor, atau wong alim alamah mulang calon wong alim. Jadi sanggup aja ora TPG, no, anggap aja iki gak TPG, no, AIU, no. Atau Mbak Bisri memfatama matamu. Ya Bisri paling mangkel. Lah wong ora tau belajar Islam. Ora belajar memfatama itu. Pokoke dadi matamu. Berarti memfatama tak fatata memdomamu. Ribet ya Bisri. Kita warai. Dia ora rasane dadi wong alim. Dadi wong alim ribet. Dadi wong alim ribet. Saya ulang lagi. Sifat itu ya sifat itu disebut itu karena kadang kita lanjut merasa nyaman saja. Kowe nak ngandel ngaji kuwi langsung jadi wali. Nah ora kena menen. Karena kalau sifat itu lil fariqah, itu ada beberapa kasus. Kalau sifat sebagai pembeda kayak tadi kan enggak ada Zainab selain Zainab itu. Tapi kayak Ramuni Ayu ku gak lego. Misalnya Mbah Mun disarang ya hanya Mbah Mun. Tapi Ramuni Mbah Mun yang alim yang alama itu gak lego. Sama di era itu yang presiden hanya Soekarno. Enggak ada presiden selain Soekarno. Kan enggak ada Soekarno yang lain. Yang jadi presiden kan ya Soekarno itu. Tapi ditambahi proklamator. Nah, yang Tuhan itu ya hanya Allah saja. Ya sama lagi. Yang Tuhan ya hanya Allah saja. Enggak ada Tuhan selain Allah. Sehingga kita nyebut Allah itu Ar-Rahman, Ar-Rahim itu bukan sifat yang sebagai pembeda. Kan enggak ada Allah yang lain. Ya kan tak mikir ngono. Ya tapi nak takut terkiki apa ya sifat, tapi bukan sifat lil fariqah. Karena ada Allah yang lain yang bersifat selain Rahman ya ora selain Rahman kan yang saya sembah itu Allah yang Rahman, bukan Allah yang tidak. Rahman kan tidak seperti itu. Allahnya kan satu. Enggak tahu mikir ngono. Ya alhamdulillah baru kayak bodoh mau dadi enak urip nyaman. Jadi kalau Ar-Rahman barani sifat ketemu Allah memangnya ada Allah selain saya. Kalau kamu katakan sifat karena sifat itu pembeda. Angel kan? Jadi misalnya ono kang ning pondok jenenge Hamid itu akeh, Hamid goblok, Hamid ndek, Hamid keriting. Itu disebutkan pembeda. Suatu saat sing loro itu boyong, iku Hamid keriting isih jalan. Mergo wong gak nyaman ora ditambahi keriting ini. Padahal pesaingnya loro wis boyong. Dong to, Nggih. Dong. Ya bodoh. Kayak gak tau mikir terus kudu syukur, wong ora tau mikir kudu syukur. Enak urip itu enak. Nah, kecuali sifat yang disebutnya untuk menafikan itu. Misalnya kalimat ini. Salat itu wajib ala kulli mukallafin, atau ala kulli muslimin akilin balilin. Itu memang disebut untuk menafikan yang lain. Maka salat tidak wajib bagi yang sebelum balik atau tidak punya akal. Nah, masalahnya tidak semua sifat disebut untuk itu. Kadang gue enak yang ngomong, apa? Enak yang ngomong. Ya mau. Cah ngombe es ben seger. Lah es gak nyeger, mosok es mari panas pokok. Cuma muni es kok gak seger, gak lega. Wah, ngombe anget-anget ta ben apa anget. Lah mosok ngombe anget dadi apa? Dadi asine akeh wong yo omongan luweh ngono apa? Tapi ku penting njen wong kurang pegawean, rata-rata wong kurang pegawean. Ngaji dah ben alim, ora ngaji tambah bodoh. Jadi banyak sifat yang disebut itu. Ya semua omongan luweh ngono ya. Nah iku masalah. Lah mulane jare Abu Hanifah wala ibrata bima bumi syarti wal wasfi aslan. Nah kowe kan mikir, piye maksudnya? Dia ora tau mikir, ora tau piye malah. Ya mulane ngaji iki sebagai bentuk penghormatan, ya bentuk penghormatan yang sampeyan iki kitab dari Said Muhammad mestinya gue disertasi dokter. Tapi iki cate iki dulang dadi lipatan kenaikannya langsung pos. Seperti iki langsung dokter. Ya keberangas no. Berangas. So kayak gue ceplo ya lara tapi. Nah contoh lagi begini. Rumakno.
Andai kan semua sifat itu mengikat, maka itu bahaya bagi syariat. Karena kadang Nabi menyebut sifat itu li jahli same, karena sameknya bodoh, atau li ilmi dzalika same, atau memang yang ditanyakan dzalika syek. Ruwet kan, krungu tok wis ruwet. Tapi nak sing krungu aku misalnya sing ngaji aku padha-padha pakar usul fikih langsung ngekeki jempol, alim tenan. Iki sing gawe ora aku, Syekh Zakaria Al-Ansori. Semua ulama usuli mesti ngomong kaya aku padha. Kabeh ulama iku padha. Angger ora padha ora pati ulama, guru TPQ napa? Guru TPQ. Misale ngeten. Nabi ditanya wong desa. Ya Rasulullah, hal fil ghanami zakatun. Wong desa beduwi iki takok, Nabi, wedhus wajib zakat. Nabi kan akhirnya mengulang. Ya lil ghanami zakatun, ta'ala al ghanami zakatun, wedhus wajib zakat. Andai kan kata ghanam itu jadi catatan hukum, maka mafhumnya apa? Sapi ra wajib zakat, unta tidak wajib zakat. Itu bahaya sekali. Karena apa? Maka Nabi menyebut ghanam itu hanya karena pertanyaannya tentang ghanam. Paham? Jadi pengulangan ini bukan sebagai catatan hukum. Atau sifat itu disebut karena penjelas. Misalnya begini. Nabi, kula nu gadah ghanam, wonten sing ma'lufah sing dipakani teng omah, wonten sing saimah. Sing kula zakati sing pundi? Terus Nabi ngendikan fil ghanami saimati zakatun. Ya ghanam yang saimah cung sing mbok zakati. Kata ghanam dan saimah itu catatannya tidak komplit. Karena ibil ya harus saimah, bakor juga harus saimah. Oh itu kan jelimet. Mulan atuk rasa ngaji usul fikih. Jadi disukai atuk orang ngaji, kan gak roh, ora roh kan gak roh, nak gak roh rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Jadi tidak tahu dan dia juga gak tahu kalau tidak tahu. Makanya baik-baik saja. Jadi rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Pinter-pinter wong. Santai, napa? Santai. Jadi ribet kan, pengulangan seperti itu ribet. Makanya di usul fikih itu disebut. Lalu fungsi menyebut sesuatu itu apa? Seorang lagi lalu fungsi menyebut sesuatu itu apa? Dzikrus syai' itu apa? Wah, itu kan dianalisis oleh pakar-pakar usul fikih. Ya, dianalisis. Karena tadi kadang misalnya ada orang sudah tahu wajibnya zakatnya unta. Juga tahu wajibnya zakatnya sapi. Tapi dia belum tahu wajibnya zakatnya kambing. Orang ini datang ke Rasulullah, mesti Nabi ngendikane, "Cung alal ghanami zakatun." Wedhuslah ya wajib zakat. Tapi bukan berarti Nabi menafikan wajibnya zakatnya unta dan sapi. Karena apa? Si orang ini bodoh dengan wajibnya zakatnya ghanam, tapi sudah tahu wajibnya sapi dan sehingga Nabi tidak perlu menjelaskan. Berarti zikrus syai' itu imma karena itu yang belum diketahui, bukan sebagai catatan hukum. Problemnya kan khawatirnya ulama bikin karangan seperti ini. Problemnya jangan-jangan semua yang dikatakan Nabi itu jadi catatan hukum. Kalau itu kan terus nanti repot semuanya jadi mafhum mukhalafah. Dong ya? Wah ya pintar tenan ya. Dong ya. Dong ya. Cung, nak sholat maghrib sing tepat waktu, kena santri sing beli. Oh, nak asar gak apa-apa. Kan ngeri, nak ngeri kabeh. Umume kiai kan ngendikan, "Cung, nak subuh aja sampai qadha." Bare wah santrine qadha zuhur asar. Jadi subuh ya sing ra wajib. Kan ribet. Nah, kiai tadi nyebut subuh mergo umume santri nak zuhur gak qadha, asar gak qadha, sing potensi qadha iku sering. Potensi apa sering? Iku subuh. Paham ya? Berarti zikrus syai' iku ora jaminan sebagai catatan hukum. Dong ya. Wis gak tepiki. Ben ya iki maju wis. Ya angel jan ngaji wae. Emang atuk dadi rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Top-top wong iku. Mergo nek rajulun yadri wa yadri annahu yadri iku ben para ulama, para wali. Sing awake dhewe melok partai wa rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Mergo nek rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri tersiksa. Ngerti goblok ku tersiksa. Ada ora roh apa? Wah, napa? Sawanten. Jadi tak baleni malah ya. Makanya ulama itu sering debat ya. Jadi ya kayak tadi lah. Misalnya saya ngomong, "Cung, nak subuh itu tepat waktu." Ya sudah kepengen ngomong subuh wae. Karena mereka sudah biasa tepat waktu fi zuhri wal asri wal maghrib. Maka yang perlu ditekankan itu subuh.
Tapi itu tidak bisa menjadi catatan hukum. Kalau itu kamu katakan catatan hukum berarti tepat waktu fi subhi dunal wujub fi ghairiha, tidak wajib di selain salat subuh, itu ngerti. Makanya Abu Hanifah mengatakan syarat sifat itu tidak menjadi ibrah. Ya dalam konteks yang. Tapi Imam Syafi'i mengkritik itu. Imam Syafi'i mengkritik jika sifat itu datangnya sebagai penafi untuk yang lain, maka itu harus menjadi catatan hukum. Makanya terus sifat yang menjadi catatan hukum apa? Sifat yang datang sebagai penafi bagi yang lain. Itu contoh gampang yang harian. Misalnya, pulau ngundang Mahbub atau Ali. Ada konteks yang bisa kang siapa saja. Sekedar hormat tamu atau apa. Ada konteks yang harus Ali. Misalnya untuk masuk ke dalam. Karena Ali mahramnya Mbak Indah. Itu kan orang akan tahu. Karena kadang manggil seseorang itu perwakilan apa? Perwakilan. Wong nyatanya siapa saja datang saya enggak masalah untuk mau takon jupu asbak misalnya ada tamu kan enggak penting. Muayyan itu tidak penting. Paham ya? Ya itu kan apa ya? Insting orang itu akan tahu, proporsinya itu akan tahu. Ya, proporsinya itu akan tahu di mana panggilan itu. Nah, berarti ketika saya nyebut Ali ketika mau takon jupu asbak karena ada tamu rokok, itu Ali itu perwakilan aman yu'inuna. Dari siapa saja bisa menolong saya ngambil asbak, tidak harus Ali. Tapi nanti kalau konteksnya itu sampai masuk dalam yang khas-khas keluarga, itu Mang Ali yang muayyan. Paham ya? Paham ya? Dong ya? Nah, itu kan gampang, nanti orang akan tahu konteksnya. Apa? Jika Rasulullah biasa, misalnya Nabi takok, Abu Hurairah mana? Yang matur Ammar atau Bilal. Itu Nabi enggak masalah. Karena di konteks yang Nabi saat itu hanya butuh karena ada tamu atau apa. Nah sama, misalnya, Cung, aku celokno siapa misalnya muncul ono kafi karena ada tamu kadang ini mengikat. Nah mengikat itu takyin. Misalnya calon bojo wis diumumno sing rabi ku kafi. Udah kafi sing masuk badru ora iso. Iku takyin, apa? Tapi nek kon mau jupo asbak ya tak cekel. Artinya gini, dalam konteks jupo asbak kok liyane kafi gak moro ku sombong. Sombong to goblok apa? Misalnya dalil wong aku ra diceluk iku goblok karena konteksnya tidak harus muayyan. Nah, makanya kata Nabi itu juga agak mengikat. Misalnya Nabi ngendikan, ya Mu'ad, inni uhibbuka, saya ini mencintai kamu Mu'ad. Enggak ada surah hadis mengatakan hadza Mu'ad wa mahbub, wa ma ghairu Mu'ad berarti orang mahbub. Enggak bisa seperti itu. Meskipun Nabi tadi jelas ya Mu'ad inni uhibbuka. Mu'ad saya senang kamu. Fala tad'anna dubura kulli salatin Allahumma a'inni ala zikrika. Itu fa kullu man kana min ummatin Nabi yustahabbu hadat du'a. Mu'ad dan kana akhir. Karena ketika Nabi ngendikan ya Mu'ad, ibaratun an talamidihi wa ibaratun an ashabihi wa ibaratun amman yajibu ala nabi ta'limuhu wa irsadu. Ketika Nabi mengatakan Mu'ad adalah orang yang saya ajari atau ba'dun min ummatihi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga umat siapapun boleh melakukan wiridan itu, padahal orang itu tidak Mu'ad. Ini hebatnya Abu Hanifah. Jadi penyebutan itu tidak kok tidak catatan hukum. Nah, kira atau mikir ngono? Alhamdulillah atau mikir. Makanya jadi kaidah penyebutan itu catatan hukum apa enggak? Yang benar ya enggak. Kecuali penyebutan untuk menafikan yang lain. Kayak masalah rabimu. Wong karuan undangane kafi, bareng cung celana kafi terus kowe masuk. Kan sami-sami santri. Ora iso dolan urusan rabi ora iso sing tuwa sing ngawur. Ya seperti utawa sing payu sik. Pokoke tapi nak urusan terima nyuguhi tamu, itu enggak penting. Penyebutan nama itu udah siapapun bisa mewakili. Nah, makanya masyhur Nabi nimbali sopo yang teko sopo itu tidak apa-apa. Dalam hal yang memang itu ibarat. Makanya zikrul juz'i ku kadang wa iradatil kul. Mergo ketika saya nyeluk, cung celuk nama mahbub, ada hal yang umum. Misalnya sekedar juga nasbah kanggo tamu atau apa. Ada hal yang memang khusus. Nah, itu nurani kita pasti tahu. Ya, insting kita pasti tahu. Makanya hadis tentang ya Ali, ya Mu'ad, ya Abadar itu dalam konteks enggak penting. Maksudnya enggak penting tidak menjadi catatan hukum. Tetap An-Nabi allama ummatahu, cuma kebetulan yang dengarkan Sayyidina Ali. Tetap hadan Nabi yu'allimu ummatahu kulla ummati. Cuma kebetulan yang di depannya Ali. Akhirnya Nabi ngendikan ya Ali, kadang ngendikan ya Abu Hurairah, kadang ngendikan ya Mu'ad. Tapi apakah hadal khitab mukhtasun bi Mu'ad? La. Wa hadal khitab apa mukhtasun bi Ali? La. Dong. Wah, kontak tenan gak TPK tenan iki seruwet iki. Seruwet gak?
Biasa. Biasa soal melok apa rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri. Tidak tahu dan tidak tahu kalau dia tidak tahu. Dia sampai mlebu rajulun sing la yadri wa yadri annahu la yadri. Mari tersiksa apa? Wong kok roh nak ndekne goblok, wah tersiksa kan. Atuk ora roh. Atuk ora roh. Tugale wong fakir wa yadri annahu fakiru tersiksa. Dene fakirun la yadri annahu fakirun iso itu. Mergo ora roh nak fakir. Sowan te mlewi te koyo wong sombong. Padahal ra duwe apa? Iku karo kaya fakirun la yadri annahu fakirun. Padha sing Joko tuwa ora usah ngerti nek ndekne tuwa sowan. Dolanan bal-balan mek cas cilik sih. Berarti iku seton la yadri annahu seton. Ada ora ta ora roh. Ada ora roh, apa wedo ya, Pak? Dolanan cilik. Sesuk karambolan. Sing repot nak calanan. Rajulun la yadri annahu rajulun. Akhire dolanan pitek, wedak. Ribet. Ya eling-eling ya. Jadi sifat yang mengikat itu sifat yang datang untuk menafikan yang lain. Tapi nak datang untuk selain itu kadang litalazut napa? Litalazut, kadang litakbih. Kayak tadi misalnya ini pondok ana jenenge Zaid ku telu. Zaid kriting, Zaid endek, Zaid pesek misalnya. Suatu saat sing loro iki boyon, kudune kan ora usah sifat. Wong sing loro wis. Tapi wong sekulino muni Zaid elek. Kowe nak gak muni tambah elek gak lego. Padahal laisa hunaka Zaidun akhor, mergo sing loro wis boyon. Mana ana imam jenenge A'rad. A'rad ku pincang. Iku nganti wong liyu akhire murite muni ya A'rad. Mergo dhisik iku jeneng iku akeh terus dekne khas iku pincang A'rad. Akhirnya sing pincang do mati dekne celane tepi A'rad. Wah, sakake kan. A'rad manane pincang. Ya karena itu ilmu ini penting ya mergi wau ada di Quran beberapa sifat sing Allah ngendikan itu tidak sebagai catatan hukum tapi sebagai umume ngono. Isbut waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum. Nah, tapi sing dakhaltum bina catatan hukum. Sing firoba ibu apa fi hujurikum gak catatan hukum, tapi sing firoba ibu apa dakhaltum dadi catatan hukum. Dan anak tiri yang serumah dengan kamu yang ada kata yang ibunya telah kamu jima. Nah, ibunya yang telah kamu jima ini catatan hukum. Makanya terusannya fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Jika kamu menceraikan seorang janda yang punya anak tiri dan janda itu belum kamu hubungan intim maka boleh. Nah, itu berarti apa? Sing fi hujurikum enggak catatan hukum. Tapi sing dakhaltum jadi catatan. Ya angel tenan ngaji. Mulane mau ada jadi rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri. Rajulun faqirun wala yadri annahu faqirun. Syekhun wala yadri annahu syekhun. Nah, itu iso dolanan apa? Lho kowe melarat ngerti nak melarat itu apa ngombe es susu gak mentolo. Berhubung ra roh, bar ngemi ngombe susu dua kayak anak orang kaya. Itu cara kula setuju. Ben urip ora ngenes apa? Ben urip ora ngenes. Kowe ngerti nak goblok wah ribet kan. Rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Wah kadang koyo menggenang angel-angel ngaji. Iki ngancen ngaji disertasi dokter. Kula bayangno wong iso iki yen alim tenan. Pol alim. Gak terima alim, pol.